Suasana di dalam rumah gadang. Rumah gadang tu, Pak, bonjongnyo tu ado arti. Tapi wirid sakali lah, yo. Payah urang gaek ko ngecek. Jangguiknyo lah putiah, bulu mato lah putiah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia ko, dari itu, insya Allah. Tapi ada yang, apa ya, jarak waktu terdekat, saya sudah janji, kok jadi, kalau nyo kirim tiket kapal tabang, yo. Ini kan kalau ndak, ndak. Tanggal 14 Juni sampai tanggal 19 Juni bulan depan. Ya kan? Mudah-mudahan kamanakan ambo di Minang TV dapek mamonitor itu dan bisa kita kunjungi musajik-musajik urang awak di Minang. Ah, lambek-lambek. Mudah-mudahan Allah mambari ambo dibari kesehatan. Dunsanak ambo, kamanakan ambo, cucu ambo nan di balakang ko sehat sajo. Nan dari Agam pejabat-pejabat kito lah malangkah kaki ringan kamari, salamaik tibo di Agam lagi. Amin. Ya Rabbal. Bapak tu lah kocek tadi. Dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Luang. Sungai tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aia janiah. Dima cako apak ibuk pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.